Napijymy sie teroz, Jurku. Ja! Popichu. Tak. Ôtwiyrōm to jeszcze. Aha, Ojgyn tam je, na, mosz, Ojgyn, ôtwórz ta flaszka. No. No. To prost. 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 Tak. Dobre to piwo. Szmykt to piwo. Szmykt, szmykt. No. Piwo ślōnskie. To je deutsche? Nie? Oberschlesische, piwo ślōnskie. Ach so. Niy, dziynkuja, niy kurza, wiysz. I powiydz, Jurk. Ojgyn, niy dziw sie, niy dziw sie, ci powiym, no, widzisz. Dobra, dobra, dobra. I że wy, Wszystko, powiydz, jak tam ci leci. Chopie, więc no jak to, Ojgyn, robić trzeba wszyndzie, wiysz. Jo jestem to, jo ci powiym, jak ty sam fajnie sie, jak ty, 25 lot, ja, 25 Jahre. Jerunie, to je kupa czasu, kupa czasu. A suchej, no moja wnuczka by tak, kurde, jakij roboty, a u was tam niy byłoby jakij roboty. My już niy przyjmujymy. Ach, skōnd? My już teroz żodnego. Hallo? Grüß Gott, guten Tag. Guten Tag. Die Heineken, die Löwe. A, no widzisz, ja, tu żech was chcioł przyprowadzić, tu ślōnskie. Widzisz, ślōnskie. Niemożliwe. Jak to niemożliwe? Pierōnie, uważaj, co robisz, trzaskasz mi flaszka. Ty, a skōnd ty sie, skōnd ty? No ze Ślōnska. Z Rybnika, wy co? Jak my skōnd sōm? No to skōnd? Bez skōnd? Zaroz bydymy godać. Zaroz sie, suchej, wszystkigo dowiesz tam, ne? Ślōnskie, ślōnskie, witaj, ja. Hier habe ich Eins, zwei, ja, ja. Noch eins. No, bitte. Danke. Da. Ja, ja. Co, pamiyntŏsz u ciebie, Ginek? Ginek, to widzioł sam, mōż, zaroz ci naleja. No, jak to nasze, bo to tam jakieś to... Eine schlesische Flasche. Ja, ja, das ist auch eine schlesische Flasche, ja. To piwo, nie? Und na. Und noch drei Gläser. Ja, drei Gläser, bitte. O. Widzicie, to je te jedyne. Ja, to je 1000 kilometrōw jechać, żeby sie napić naszego. Ale Ojgyn! Dankeschön. Danke, danke, danke.